Na ekero tokorigereria ase oborai bwaito bwa Nyaribari, gose bwa Gusii ntobwate area yaito ya Fred Matiang'i, na intwe buna omonyaribari chache, twarire ntogotuguma iga. Totagete tochore omorai oito obwatire echama ya Jubilee. Naende twarigereirie, totagete tochore omorai omwana oito omobiare oito amanyinga aito, ato represent buna omonyaribari chache ase ekiama kia Jubilee. Totagete monto obwate kamoa gochia aria, naende ake toche konya korera ng'aki, yaya monto oyo tochorete tari monto oito manyinga aito. Igo bono ase abanto baria baito mototegererete abarai baito ba ekiama gia Jubilee, totagete tosapoti omwesimigwa Matiang'i na echama yaye ya Jubilee, na intwe buna Nyaribari Chache, torue omorai oito ama omwana oito amanyinga aito omobiare oito korwa Nyaribari Chache, atuongo ase ekiama kia Jubilee, egocha kobwetesia omwesimigwa Mwesimigwa Matiang'i ase oborai bwa Kenya. Ebendera nere Nyaribari yare koegwa yatenenigwa eyeserekari, ng'ai yachiete, igo yasirete ase eng'encho twachorete oyo otamanyeti ng'aki yaka yarenge oo gose yarenge oo. Bono naki twateba ng'a omwana o Nyaribari atoke oo okobwatia ebinto biaito bionsi pi biamanywa naki Nyaribari yarenge korwa kare. Taibo? Ekende ekende nkeri ng'aki, intwe Nyaribari chache, amagaka aya are igo inche na omonto forty forty people eria enkoro, eria yarenge ya Nyachae, intwe twarenge oo, twabwate abachumbe kianda korwa Nyaribari korwa Kisii Kisii, Kabatari. Obo nobosoku twanyorire. Esabari eye bono, omonyaribari ekurugute, intwe tore ase matiang'i nyuma ya matiang'i, twensi pi, mpaka nonye na etugo yaito nonye ere nyuma ya matiang'i. Ebiama biarachire Kenya, na ebiama ebi iga bono goika bono iga, buna narigereirie, Kenya yaito, onye togochia gotenena ase amo. Buna bono ekiama naroche ng'a giatwarire chinguru nario kebase gotokonya, gotosukia gochia bosio Jubilee. Na Jubilee eye iga, tosa tosa kobabwatesia, naende tochore abarai bagotegerera ebirengererio bia mwa common mwananchi, nabo oranyore nse chinde togosuka ase atambe buna totakagereti. Igo nare gosaba ng'a abanto baminto, bare kobeka ebirengererio amo, bamanye ng'a tiga tobeke omonto. Yaani ore wasi, yaani otagete kera omonto amoe ebirengererio, na ebirengererio ebi iga bikaransirwe, abagaka baiche, baikaranse, basemani baborani ng'a eke naki togokora na eke naki togokora. Ebinto ebi bikogenda bosio, kwanyora ng'a amagenderero asukire gochia bosio, kobua aria bagoteba nakorenda gochia magega. Yabeire obosoku obonene ase nyaribari yaito, onye riria ekonyarekana, tobwaterane, toiche amo, tokore emeremo. Erarorekane ande onsi ime ya Kenya. Obwate transparency, ogotegerera amaoni ya common mwananchi, naende abeke chikomiti ang'e kera ekenyoro, na echikomiti echi iga chiamoretera amaoni, baikaransa, ekero airire amaoni aria, naende obaretere roboti ng'a amaoni aria mwang'ete egiakorekanire na eke na eke na eke. Oborai nigo bogotwara chinsagia. Oborae omote oria buna orare iga, igo obwate chinsagia, chinsagia nachi chikorageria ritina. Bono omoo obogambi bore Nyaribari chache, bwatokonia naende bwatwoboirie, abanto ba barenge barenge abarai baise koboka baratame, egento nkeri ng'a mbobwati committee, taiyo ogocha. Nario barire are ekare egotebwa ng'a toumerane nyaguta, toumerane nyataro, toumerane nyanderema, tosie omochere na ching'ende. That's that's eyio nero progress tobwate oo. Moborie oyore oo bono at present, atebe ekomiti abwate nereri eye, atebe amagenderero akore Nyaribari chache nararia aya, chipara mwaigwa agoteba epara korwa Keumu. Gochia ki'endege, abwo abwo nekoisese yaye. Okwo nokorokia ng'a tamanyeti, iga akora egento atamanyeti. Omonto akobeka egeto egeke enyongo ime akuneke, tokomanya ase omonwa oria gwasoerete ore. Nabo Nyaribari yakorirwe igo bono, tiga bono ngochora tore omonyaribari, omwana o Nyaribari, oyo okinete Nyaribari, akamanya Nyaribari buna echagete, buna ekogenda, buna egokora. Oyio obwate ekeene ache gonkania. Ngochora tore omonto. Bono iga omonyaribari, nkwaigwa ng'a ensinyo amanya koamua gento getaiyo, bamura etabwati. Abamura nabwo totagete konya gocha gotebia, baito basoke, basire nyaribari, bakore amagenderero nyaribari. Ekegusii kende nkere gegoteba iga, aba musa yande ase baboke, nigo bagokumia nyaribari mwasoete nyomba kaaaare. Omochumbe tari ng'a aragende kera enyomba ya omonto gose kera aase, gose kera ekenyoro amanye kera ekero. Otatiga, ekero aretire abarai baria bonsi batenenete ebiombe ao kera ase kera ase, ekero abaretire mbamoe oborabu bwa okomanya ng'a inki kegenderete ensemo eye na ensemo eria, so that oire amang'ana aywo igo naria bono atotenenerete. Igo goikera bono iga abaminto, ndoche ng'a igo to ntorochie ase togochia buya, naki kiagerire abagaka aba bachire aa, banyaribari tore aa, tokorora ng'a ntwarenge torigie enchera, toikaranse, twebeke buya.